öksürük neyin habercisidir hocam? Bu çok spesifik bir krup öksürüğü örneği diyebiliriz. Tabii %100 tanı için muayene bulgusu gerekir ama yani bu büyük oranda bir krup öksürüğü. Yani laranjitin daha ileri bir formu da diyebiliriz buna. Burada ses telleri bir virüs tarafından tutuluyor ve şişiyor. Daha çok küçük çocuklarda görüyoruz. 5 yaştan daha küçük çocuklarda sık görüyoruz. Burada genellikle etken virüslerdir. Orada ödem yarattığı için nefes oradan geçerken o ses tellerinden gelen işte havlar tarzda diye tabir edilen bir öksürük tarzıdır. Burada genelde tabii soğuk havaya çıkarılmasını öneriyoruz çocukların. Mesela kış ayıysa çocuğu bir battaniyeye sarıp balkona dışarı çıkarabilirsiniz. Yazın da bazen görüyoruz. O zaman da işte soğuk buhar uygulama. Hani evde ilk alabileceğimiz önlemler işte buzdolabının buzluğunu açıp oradan gelen soğuk havayı çocuğun teneffüs etmesi. Oradaki o laringsteki, gırtlaktaki ödemi azaltıp faydalı olabilir. Nasıl hani bir yerimiz şişmesin diye buz uygulaması yaparız. Solunum yoluyla da onu almak demek, o ödemi azaltmak demektir. Tabii bunun hastalık, ağır geçirilen formları bazen olabiliyor bazı bünyelerde. O zaman muhakkak hastanede müdahale edilmesi gerekiyor. Bu nebul soğuk buhar, bazı cihazlarla soğuk buharlar veriliyor. Hatta bazen onların adrenalinli yani ilaçlı buharlar verilebiliyor. Gerekirse tabii kortizon gibi çok ağır vakalarda kortizon gibi iğneler de yapmak gerekebilir.